Komisaun Funsaun Públika sei nomeia ema na'in-lima ba vaga ne'ebé eis-komisáriu António Freitas husik hela dezde tinan 2022 liubá. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Faustino Cardoso, informa asuntu ne'e hafoin hala'o audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, kona-ba atu nomeia membru Parlamentu na'in-rua no husi governu na'in-tolu ba vakatura ne'ebé eis-komisáriu António Freitas husik hela dezde loron 24 fulan Outubru tinan 2022. Halo audiénsia ho Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, sesta lejizlatura nian, atu hodi ko'alia kona-ba vakatura ne'ebé husik hela husi komisáriu iha tempu ne'ebá, eis-komisáriu António Freitas, ne'ebé agora sei mamuk hela. I eis-komisáriu António Freitas ne'e mai husi Parlamentu Nasionál. I husik hela fatin ne'ebá desde 24 de outubro 2022. Ne'ebé Komisaun Funsaun Públika ohin mai hasoru Sua Exelénsia Prezidente atu oinsá Parlamentu bele apresa ho nomeasaun ba komisáriu foun, ou komisária foun, atu hodi taka vakatura ne'ebé mak husik hela ne'e. Tanba imi hotu hatene katak Komisaun Funsaun Públika ne'e iha entidade prinsipál rua. Ida maka komisáriu sira, ne'ebé na'in-lima, na'in-lima ne'e tolu mai husi governu, inklui Prezidente Komisaun Funsaun Públika, i rua mai husi Parlamentu Nasionál. I atualmente sei hela sira na'in-haat ba mandatu datoluk Komisaun Funsaun Públika ninian, ne'ebé sei remata iha 20 de maio 2025. Ne'ebé dala ida tan, ami sira be komisáriu, komisária ba mandatu datoluk Komisaun Funsaun Públika ne'e nian ne'e, ne'e sei remata iha 20 de maio 2025. Tanba mandatu ne'e tinan 5, sura husi Maiu 2020. Ne'ebé ida-ne'e mak sei falta na'in ida, ne'ebé presiza atu kompleta. I ohin Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál hatudu vontade forte atu em breve, iha tempu badak, atu liuhosi bankada sira hahú ona halo eskolla, hili komisáriu, komisária ne'ebé mak atu bá taka ida-ne'e. Ne'e ida. Iha audiénsia ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika ko'alia mós kona-ba prosesu rekrutamentu husi servisu iha ASEAN nian, inklui kona-ba estabelesimentu funsaun públika nian. Ba situasaun rekrutamentu iha ámbitu ASEAN ninian, servisu hamutuk ho MNEK, i nune'e mós kestaun kona-ba oinsá atu iha komunikasaun efetivu, regulár entre Komisaun ho Parlamentu Nasionál, liuliu ho Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, atu bele atualizadu nafatin kona-ba evolusaun sira funsaun públika ninian. I ami ko'alia kona-ba mós ba iha envejesimentu funsaun públika. Katak sai katuas e ferik liután funsaun públika ne'e tanba idade média mane iha funsaun públika ne'e agora 48 anos. 48 idade. Feto ne'e 45 anos. Ne'ebé imajina, ne'e? Oinsá atu Parlamentu Nasionál apresa ho lei kona-ba reforma ninian. Reforma ninian para nune'e bele fó fatin ba reforma obrigatória, wainhira atinje ona idade efetiva ne'ebé lei define. Por enkuantu, ita hanoin dehan katak atu harmoniza ho lei idozu sira-nia 60 anos. Maibé ohin Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál fó hanoin katak tanbasá la liu 60 anos, uma vez que ita-nia esperansa da vida iha Timor-Leste ne'e aumenta sa'e ba beibeik. Bom, ida-ne'e mak ohin hanoin sira. Depois iha mós kestaun sira seluk. Aleinde ne'e, iha mós asuntu balun ne'ebé Komisaun Funsaun Públika ko'alia, maka kona-ba servisu Komisaun Funsaun Públika ninian, inklui kona-ba promosaun ba iha funsionáriu públiku iha rejime jerál. Promosaun ida-ne'e ba dala lima ona, ne'ebé hahú kedas iha tinan 2019. Enkuantu promosaun ba rejime espesiál, Komisaun kontinua halo komunikasaun ho ministériu sira ne'ebé iha rejime espesiál, hanesan Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, no mós Ministériu Justisa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.